naša korčmička, hdźež so my zeńdźemy tam kóždu njedźelu, tam te stare wobrazy widźiš. A hdyž te pon tam přińdu, a te ta su jenož 10 lět młódše hač ja, a te njewědźa, štó tam jo, a njemóža ničo k tomu prajić, da ja praju, to tam njemóže być. No tón stary Šiman je z młóna, abo stary Rynč, pon je ta dejec Hańža. No a pon mi praja, štó a to jo. Abo tež jo tón Michał, Rěčka Michał. Tón jo jemo korčma był na dwórnišću. To skoro njechaš wěrić. To jo pa prjedy ta korčma, ně, tón njebě posledni. To tón Fica, tón Fica, to je Němc, tón jo tam bydlił, jo po bónje dźěłał a jo tež tón korčmu činił. To sćim bě, tón bě tu posledni korčma po połom.